Хәлыбзиақәа, ҽаанбзиала шәнеиааит уахатәи ҳныҳәатә концерт иалахәу, иҳахәаԥшуа зегьы. Ҽаанбзиала, аҩызцәа! Иахьа раԥхьаӡа акәны Аԥсуа радио имҩаԥнагоит раԥхьатәи амузыкатә проект «Сара сашәа» аихшьалатә концерт. Шықәсык аҩныҵҟа Аԥсуа радио ала ицоз ари апроект аҿы аиааира згаз ашәаҳәаҩцәа иахьа ишәҳардыруеит. Урҭ шәгәалаҟазаара шьҭыхуа иахьа ашәа шәзырҳәалоит. Апроект «Сара сашәаҿы» аиааира згаз ашәаҳәаҩцәа рнаҩсангьы уаха ҳныҳәа дырлахҿыхуеит убасгьы иааҳаԥхьаз ҳашәаҳәаҩцәа. Ажәакала, иаҳзыԥшу маҷым уахатәи ҳахәылԥаз азы. Уахатәи ҳконцерт дахәаԥшуеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Аԥсуа радио амузыкатә проект мҩаԥызгогьы ҳхы дҳардырып, угәы ишԥаанагои, Адгәыр? Исымҳәар ауама, хымԥада, аҭыԥҳа ԥшӡа, бжьы хаала Аԥсуа радиола ажәабжьқәа шәызназго Хамида Иакубоглы! Иҭабуп. Аԥсуа телерадиоеилахәыра ажурналист, адырраҭара «Аспорт адунеи» иазҟазоу Адгәыр Гәынба. Ибмыртәуеит уцәан ус. Хамида, еилыбкаауеит иахьатәи ҳаамҭазы уџьыба акапеик лҵәак анҭам, аҟәыршь ианум, ас еиԥш иҟоу апроектқәа рынагӡара шыуадаҩу. Уи азы Аԥсуа радио амузыкатә проект «Сара сашәа» раԥхьаӡа иақәҿызҭыз аспонсор хада амобилтә еимадара Аҟәафон GSM ауп. Иҭабуп, GSM, Аквафон еснагь шәҳацыз. Хамида, иаҳҳәап, амаалықьқәа ԥырԥыруа башҭа иҭалар иаанагои? Абзиабара акәхап. Ус еиԥш згәы иаанаго шәаҳәаҩыкгьы дыздыруеит. Нас дааҳаԥхьап Аԥсуа радио амузыкатә проект «Сара сашәаҿы» аиааира згаз Анзор Адлеиба. Шьыри Ҭали. Амза ҭәымҭоуп, ашәҭ ԥҭымҭоуп, ӡаӡа ҳәымҭоуп ари уаха. Ашҭа сықәуп, гәырӷьак сықәуп, аеҵә кыдуп имцаха. Шьыри Ҭали, сашҭа шәҭали, Шьыри Ҭали, амаалықьцәа шәԥырԥыруа. Бзиабароума изышәымҳәозеи, Шьыри Ҭали, аӡырқәеиқәа шәызбылуа. Аҵых ҭынчуп, аҵых ҳәынҷоуп, ус машәырны ԥшак исуам. Зегь гәыҭгагоуп, зегь хазыноуп, мап уахаҵәҟьа уаҩ дыԥсуам. Шьыри Ҭали, сашҭа шәҭали, Шьыри Ҭали, амаалықьцәа шәԥырԥыруа. Бзиабароума изышәымҳәозеи, Шьыри Ҭали, аӡырқәеиқәа шәызбылуа. Амза ҭәымҭоуп, ашәҭ ԥҭымҭоуп, ӡаӡа ҳәымҭоуп ари уаха. Ашҭа сықәуп, гәырӷьак сшықәуп, аеҵә кыдуп имцаха. Шьыри Ҭали, сашҭа шәҭали, Шьыри Ҭали, амаалықьцәа шәԥырԥыруа. Бзиабароума изышәымҳәозеи, Шьыри Ҭали, аӡырқәеиқәа шәызбылуа. Анзор, уажәы амузыкатә проект «Сара сашәаҿы» ижәгаз аиааиразы шәара ишәанашьахоит Аԥсуа радио аҳамҭа хада. Уи Аԥсуа радио аҳамҭа хада ианашьаразы асценахь дааҳаԥхьоит аԥсуа бызшәа арҿиара аҳәынҭқарратә фонд аиҳабы Гәында Кәыҵниаԥҳа. Иара убасгьы Аԥсуа радио амузыкатә проект «Сара сашәа» адиплом ианашьоуп ашәа «Шьыри Ҭали» автор, Аԥсны жәлар рпоет Рушьби Смыр. Уи иахьа ара дҳақәымшәеит, уи аҟнытә Анзор ҳшәыҳәоит ишәанаршьо ишәҭарц. Анашьарахь шәеисыр ҟалоит. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭааит. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәарц сҭахуп, «Сара сашәа» апроект авторцәа, иара убасгьы аспонсорцәа, избанзар, абри аҩыза апроектқәа аԥсуа бызшәа арҿиара, рыларҵәара, аԥсуа шәа аӡыргаразы даара акраҵанакуеит, еиҳарак аҿар рзыҳәан. Сара даара сеигәырӷьоит Анзор Адлеиба иеиԥш иҟоу аԥсуа сценахь дахьыхынҳәыз, аԥсуа естрадахь. Сгәы иаанагоит наҟ-наҟгьы абас еиԥш аиааирақәа зго ашәақәа рацәаҩны иаҳзиҳәап ҳәа. Иудысныҳәалоит, Анзор. Иҭабуп, иҭабуп даара. Ҽаанбзиала, аԥсуа жәлар, ҽаанбзиала, Аԥсуа радио. Даараӡа сгәы иахәоит абас еиԥш иҟоу аконцерт сахьалахәу, ашәа бзиақәа шәара пату ахьақәшәҵо, ҳаигымзаат, абзиара шәымаз зегьы. Уара уда са сабацари, са сдунеи лашьцоуп, лашьцоуп. Аҳа, Хамида, иԥхашьароуп уажәы асцена ҳақәгылоу, бызлацәажәо закәи? Адгәыр, акы уацәымшәан, ашәак сгәалашәеит ауп. Аа, уи ашәа агха смыхьуазар, Ельда иналыгӡоит. Ашәа «Уара уда». Асценахь дааҳаԥхьоит амузыкатә проект аҿы аиааира згаз ашәаҳәаҩ Ельда Кәыҷбериаԥҳа. Пыл-пыл. Уара уда са сбылуазар, ҭынч сыԥсы ӡаноуп. Уа уанызбо са сыҭуазар, хара, хара сыԥшноуп. Адунеи са исықәлашьцозаргь, уаҳа ак сымбаӡоуп. Сыԥсуазаргь, сыԥсааит, сыбжьы ҳәа умаҳаӡо. Шьҭа ишԥазури, сабацари? Ус сара исхасшьоуп, са исхасшьоуп. Уара уда са сабацари? О, сдунеи лашьцоуп, илашьцоуп. Са сыгәхьаа уа уагозаргь, уҭахқәа утҟәаны, умыцәаӡакәан иуршозаргь, субашт сгәы акны. Уара уда са сбылуазаргь, ҭынч сыԥсы ӡаноуп. Уа уанызбо са сыҭуазар, хара-хара сыԥшноуп. Шьҭа ишԥазури, сабацари? Ус сара исхасшьоуп, са исхасшьоуп. Уара уда са сабацари? О, сдунеи лашьцоуп, илашьцоуп. Ильда, бмыццакын, уажәы аиааира ибгаз «Сара сашәа» аҳамҭа бнапаҿы ибзыркуа асценахь дааҳаԥхьоит. Едуард Бебиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә ансамбль «Шьараҭын» асахьаркыратә напхгаҩы, абалетмеистер Руслан Бебиа. Убасгьы ашәа «Уара уда» ажәақәа равтор Аида Маланӡиаԥҳа асценахь ҳбыҳәоит адиплом анашьаразы. Добрый вечер, уважаемые друзья. Для меня большая честь находиться на этой сцене и вручать такие подарки такому красивому человеку, как Ильда Кучуберия. Я желаю вам дальнейших творческих успехов, Абхазскому радио дальнейших достижений. Спасибо вам за такие проекты. Аԥсшәагьы здыруеит, ақәҿиара дуқәа шәоуа, ҽаанбзиала шәнеиаат, даара иҭабуп, даара иҭабуп. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Ашәҭқәа, ашәҭқәа изыхәҭоу ираҳҭоит. Иҭабуп, ҳаҭыр зқәу ҳашәаҳәаҩцәа, ижәгаз аиааира шәыдаҳныҳәалоит. Шәыҟаз еснагь Аԥсуа радио аҟны. Ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Иара убас иҭабуп ҳәа расҳәоит акомпаниа Аҟәафони апроект «Сара сашәеи» аԥсуа естрадатә шәақәа ҳажәлар иахьрыладырҵәо азы. Аԥсны иқәынхо аԥсуа жәлар зегьы ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра, аизҳарақәа, Аԥсынтәыла аҭышәынтәаларақәа ԥыхьаҟа иҟаларц азыҳәан. Ҽаанбзиала шәнеилааит. Ҽаанбзиала зегьы. Хамида, бара абри асасцәа бзиа ббо? Исхуҳәааит, Гәыр, са сышҟа сасра унеирц уӡбама? Бара мамоу, бара абахь ҳанеишагьы аамҭа ҟалап бымццакын узы. Хымԥада сеигәырӷьоит. Ус анакәха, уахатәи ҳныҳәаҿа ашәа ҳзиҳәоит Дмитри Пипиа. Ашәа ажәақәа Фатима Ламиа, амузыка Асҭамыр Џьапуа. Ашәа «Сыбзиабара». Бар сыԥши бара, сара амза иҭысуа, аицәа иҭысуа, бара бзы, бара бзы. Ишәыдысныҳәалоит зегьы ашықәс ҿыц, агәабзиара, агәамч Анцәа шәнеишьҭаат. Адгәыр, абри сара усазҵаауазар, Аԥсны еиӷьу дгьылк џьара иҟамызшәа збоит. Уара? Хамида, саргьы абри стәыла бзиа избо, гәыкала изыҟоу рахь схы сыԥхьаӡоит, избан, уҩыза азҵаара зықәбыргылои? Мап, апатриотизм шулоу здыруеит, аха Џьимигьы даҵахаӡом. Дарбан Џьими, Италиа артәиоума бызҿу? Мамоу, уара уахь ҳазцои Аԥснытәи Џьими дшыҟоу? Аиеиҵәҟьа, апроект «Сара сашәа» аҿы аиааира згаз Џьими Шәманиа асценахь ицәырҵра иаамҭоуп, излеилышәкааз ала. Инаигӡо ашәа иахьӡуп «Аԥсны». Ах, ишԥахьӡу уи, аԥсабара Аԥсны иҟоу, ишԥассиру уи, Анцәа иҳаиҭаз, иуԥырхагам акы, Аԥсны аԥшӡара убарц игәалҭама уи, ишыссиру убарҭоу. Уара узын акыр сацәшәома, уара узгәамԥхо акры исырҳәома, уара ушәла акы уацәымшәан, уара ужәлар акы угдырхом. Ушԥассиру, ушԥассиру, уара Аԥсны ԥшӡа, уара уҵеицәа увагылоуп аԥшӡара замҩа. Ушԥассиру, ушԥассиру, уара Аԥсны ԥшӡа, уара узын рхы иамеигӡеит хыҵынтәи ҳашьцәа. Ах, ишԥаԥшӡоу ма, амшын аҟәара уанабо, ишԥассиру уа, амра игыло анубо, уара узын ҳара ҳшәаҳәома, уара узын ҳара ҳкәашома, уара ушәла акы уацәымшәан, Ишԥассиру уара Аԥсны ԥшӡа, уара узын рхы иамеигӡеит хырҵынтәи ҳашьцәа. Ушԥассиру, ушԥассиру уара Аԥсны ԥшӡа, уара уҵеицәа улагылоуп аԥшӡараз амҩа. Ушԥассиру, ушԥассиру уара Аԥсны ԥшӡа, уара узын рхы иамеигӡеит хырҵынтәи ҳашьцәа. Ушԥассиру, ушԥассиру уара Аԥсны ԥшӡа, уара уҵеицәа улагылоуп аԥшӡараз амҩа. Ушԥассиру, ушԥассиру уара Аԥсны ԥшӡа, уара узын рхы иамеигӡеит хырҵынтәи ҳашьцәа. Иҭабуп, Џьими, умыццакуазар, напҳҭарцәыла уҳашьҭӡом. Џьими, уара азакәанқәа ирықәныҟәо уаҩуп, убри аҟнытәи узиааиз Аԥсуа радио аҳамҭа хада уанашьараз дааҳаԥхьоит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Алмас Џьапуа. Ашәа ажәақәа дравторуп Џьими, амузыка Италиантәи иаагоуп. Иудысныҳәалоит, Џьими, иахьатәи амш, иудысныҳәалоит абри иахьа узиааиз аԥхьахә. Убри инадкылан, иузеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа ухатә ԥсҭазаара аҟны, ухатә ԥсҭазаарадагьы урҿиаратә мҩаҟны. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иахьатәи ахәылԥаз еиҿызкааз Аԥсуа радио, абас еиԥш иҟоу апроект ахьымҩаԥнаго. Убри инадкылан Аԥсны абраҟа иҟоугьы, иҟамгьы Аԥсны жәлар зегьы ирзеиӷьасшьоит иааиуа ашықәс аҟны ақәҿиарақәа, аамҭа бзиа, дасу рхы иадыркыло, рыҩнҭақәа иахьрыдтәалоу рхы иадыркыло абзиарақәа зегьы рзеиӷьасшьоит. Иҭабуп. Аԥсны иқәынхо зегьы ҽаанбзиала шәнеиаат, агәырӷьара аччара шәыгымзаат. Аԥсуа ашәа шәадгыл, аԥсуа ашәа иазыӡырҩуа зегьы пату ақәызҵо абзиара шәзыҟалаат. Абри арадио еиҿнакааз апроект даараӡа сара садгылоуп, убри еиԥш иҭеирацәаны иҟалароуп, ҳбызшәа ӡыра ҳгароуп, абзиара шәзыҟалаат зегьы, шәгәы иҭашәкыз нагӡахаат. Џьара дыҟоуп са сзы ҽаӡәы. Уара баша уаамҭа уцәцахьеит, лҳәеит Хатуна Ҭарԥҳа. Хамида уи лгәы иланаҳәеит. Ашәа бзианы ибҳәоит, ушьҭа бца Москва арежиссиор ҵариурҭа ҳәа бҭалҳәан барҳәа, ес, даман ицеит. Нас иҳаԥсыхәои, Адгәыр, ашәа азҳарҳәоит лхаҭыԥан иахьа? Бгәы ишԥаанаго, уи лара ибжьалыжьуазма, дԥырны дмааи? Ажәҩан салоуп еиҭа, сыҟоуп џьара, уаҩ дахьыҟам. Еилсыргоит сгәы иҭоу схәыцрақәа, уареи сареи ҳазқәу. Исхашҭуа салагеит шьҭа, ухьыӡ ԥшӡа, уажәақәа зегь. Наҟ ҳаиқәымшәар еиӷьуп сара сзы. Уара уда сыӡуам сгәы иахьсанаҳәо сцала. Џьара дыҟоуп сара сзы ҽаӡәы, уара баша уаамҭа уцәцахьеит. Џьара иҟоуп уи аҭыԥсра схы ахьыҟоу, сашьҭалан есымша. Аамҭа сыцуп сара исыцхраауа, сыхәрақәа арӷьоит. Ажәҩан салоуп еиҭа, сыҟоуп хара схала. Уара уда сыӡуам сгәы иахьсанаҳәо сцала. Уа сахьнеиуа ԥхыӡла избоз иашаны иҟалап. Џьара дыҟоуп сара сзы ҽаӡәы. Аферым, Хатуна, џьара дыҟазаргьы зегьы дрыхьӡозаап. Хатуна Ҭарԥҳа амузыкатә проект «Аҳамҭа хада» ланашьаразы асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсуа телерадиолахәыра азеиԥшҵаратәи арлахҿыхратәи адырраҭарақәа рдиректор Роланд Бганба. Уи анаҩсангьы ашәа ажәақәеи амузыкеи аԥызҵаз Анри Гәымба ианашьоу адиплом иҭаразы ҳиҳәоит даҳзааирц. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсуа радио ааԥхьара ахьсырҭаз, иҭабуп ҳәа ласҳәоит Аԥсуа радио адиректор Сусана Сацба ари аҩыза апроект ахьеиҿылкааз. Апроект «Сара сашәа» аӡырнагоит ҳаԥсуа ашәақәа. Хатуна, ибыдысныҳәалоит ари аҩыза аҳамҭа ахьбоуз, Анри Гәымба, амузыка ажәа зҩыз, шәнапқәа ианышәҟьа, сҩыза Анри Гәымба, ишәыдысныҳәалоит шәызегьы, ҽаанбзиала шәнеиаат, ашықәс ҿыц шәыдысныҳәалоит. Анри Гәымба, жәак-ҩажәак уҳәар уҭахызар, аҭагылазаашьа умоуп. Хәлыбзиа, хәлыбзиа ателехәаԥшцәа, хәлыбзиа уаха иааиз. Раԥхьаӡа инаргыланы иҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсуа радио. Абас еиԥш хадара змоу апроект еиҿкааны иахьымҩаԥыргаз, ишырҳәаз еиԥш, аԥсуа ашәақәа ӡырызго ари ҳа ҳзыҳәан даара ҵак ду амоуп, ҭабуп. Насгьы иҭабуп аспонсор абри иахьадгылаз азыҳәан, аимадара Аҟәафон, ҭабуп ҳәа расҳәоит. Иҵегьы иҭабуп SMS аазышьҭыз абри ашәа азыҳәан, дуӡӡан иҭабуп, насгьы Хатуна, абас сашәа ахьанылыгӡаз азыҳәан, ҭабуп. Аԥсуа радио апроект «Сара сашәа» анапхгара зызуа, иара изхәыцыз ари аҩыза абас еиԥш иҟоу апроект бзиа иҭабуп ҳәа расҳәоит, ашықәс ҿыц ирыдысныҳәалоит. Хамида, абыржәы арԥыск даабыдгылар, бабоуп бара, бабоуп аԥҳәызба сызбылуа ҳәа иҳәар иҟабҵои? Уи мариоуп. Амца арцәацәа рахь сасуеит, уеизгьы МЧС иреиӷьны ацхыраара сызиҭаӡом сара. Алаф азыҳәан бзаманоуп, аха Анатоли Алҭеиба еиԥш иҟоу ашәак бзыҩыр, блеимгәа-бла бцоит уи. Акәхап, уажәы ҳапроект асас Анатоли Алҭеиба. Ҳаиԥылап, Анатоли Алҭеиба, бабоуп бара! Иҟоу басҳәап, иҟоу басҳәап, ӡәырҩы. Иҟоу басҳәап, иҟоу басҳәап, бхаҵкы. Быблақәа сгәаԥхоит, быблақәа сгәаԥхоит. Иҟоу басҳәап, иҟоу басҳәап, бхаҵкы. Уаҳа сылшом, уаҳа сылшаӡом саргьы. Сылацәа хиҩар, ԥхыӡ бызбахыр здыруада. Схәыцуа ишоит. Бабоуп бара, бабоуп аԥҳәызба сызбылуа, бабоуп ибгозар са сыгәра, са сызбылуа. Бабоуп бара, бабоуп аԥҳәызба сызбылуа, бабоуп ибгозар са сыгәра, са сызбылуа. Иҟоу басҳәап, иҟоу басҳәап, ӡәырҩы. Мап ҳәа сабҳәар, нас сабацои, бхаҵкы? Срыцҳара ӷәӷәахоит, бара бхаҵкы. Бааи ҳаицәажәап, бааи ҳаицәажәап ҳнатәаны. Иҟаҵәҟьоу сҳәар, бзиа сыббахьоу здыруада? Нас сабызтәхар? Бабоуп бара, бабоуп аԥҳәыза сызбылуа, бабоуп ибгозар са сыгәра, са сызбылуа. Бабоуп бара, бабоуп аԥҳәызба сызбылуа, бабоуп ибгозар са сыгәра, са сызбылуа. Бабоуп бара, бабоуп аԥҳәызба сызбылуа, бабоуп ибгозар са сыгәра, са сызбылуа. Бабоуп бара, бабоуп аԥҳәызба сызбылуа, бабоуп ибгозар са сыгәра, са сызбылуа, са сызбылуа, са сызбылуа, са сызбылуа. Ҽаанбзиала шәнеиааит, Аԥсны жәлар, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит. Ҳазҭало аныҳәа убас иҟалааит зегь шәзыҳәан шәшақәымгәыӷуа ала абзиарақәа шәзаанагоу. Ҽаанбзиала! Бара ибхароуп уахатәи ахҭыс. Сароу, уа уоуп исхароу. Иҟоу бдыруама, аҭаацәараҿы аҳәоуеиқәшәара аныҟамла, аицәажәара аҭахуп. Бара, сара ааныжьны. Аиеи, Саида Габниаԥҳагьы исхароу аилкаара аамҭа ақәышәмырӡын лҳәоит лашәаҿы. Ашәа ҳаицәажәара уа иналагӡоит Аԥсуа радио амузыкатә проект аҿы аиааира згаз Саида Габниаԥҳа. Ицәгьаӡам улаԥш хьшәашәа ансаурхо аламҭалазы. Са сгәаҵаҿ иҟоу ацәаныррақәа наҟ агәақь ирҽарҭоит ихаӡа. Иҟоу ажәақәа сара иуасҳәо сналагоит. Аха иуаҳар ануҭахымгьы ҟахми, усҟан са сабацои? Уара иухароуп, бара ибхароуп, уахьынӡаҳҳәо ҳаицәажәар ауеит, ҳаицәажәар ауеит. Бара ибхароуп, уара иухароуп, уахьынӡаҳҳәо ҳаицәажәар ауеит, ҳаицәажәар ауеит. Иудыруазааит ишыҟоу уи аԥсҭазаараҿ убас, изхароу уи изхарами, дыҟаӡам, дыҟаӡам игәынкылари. Иԥхаӡа улаԥш ҟәанда ансаурхо аламҭалазы, са сгәаҵаҿ иҟоу ацәаныррақәа усҟан шәҭык иаҩызоуп, имариам, анцәа иуиҭом мырҵысӡакәа амца алгара. Аха абзиабара иҟанамҵо иарбану иҳәа? Уара иухароуп, бара ибхароуп, уахьынӡаҳҳәо ҳаицәажәар ауеит, ҳаицәажәар ауеит. Бара ибхароуп, уара иухароуп, уахьынӡаҳҳәо ҳаицәажәар ауеит, ҳаицәажәар ауеит. Иудыруазааит ишыҟоу уи аԥсҭазаараҿ убас, изхароу уи изхарами, Иҭабуп, Саида, ҳгәы иаанагоит башәа иархәыцуа ҟалап ҳәа. Ҳаицәажәара уаҩ аныԥҳәа, уааидтәаланы узхара унзымеицәажәо, ухы иаурхәар алшоит амобилтә телефон. Уи анысҳәах, уажәы ашәа автор анагӡаҩ Саида Габниаԥҳа аҳамҭа ланашьара азыҳәан асценахь дааҳаԥхьоит амобилтә еимадара Аҟәафон GSM ахаҭарнак Алина Аиба. Баабеит, ҳаҭыр зқәу асасцәа, бзиала баабеит, Саида. Ибыдаҳныҳәаларц ҳҭахуп иахьа ари амш, быбжьы хаауп, иԥшӡоуп, иӷәӷәоуп, иҭабуп идуӡӡаны, баԥхьаҟагьы ақәҿиара дуқәа ибзеиӷьаҳшьоит. Аилахәыра Аҟәафон еснагь еиуеиԥшым акультуратә проектқәа адгылара рынаҭоит. Ари апроект аҿы ашәақәа рҳәоит есқьынгьы аԥсуа бызшәала, ҳатәы бызшәала, уи иаҵанакуа рацәоуп ҳара ҳзы. Иҭабуп идуӡӡан. Ари аҩыза апроект ԥшӡа азыҳәан автор Сусана Саӡԥҳа, иара убас аколлектив, Аԥсуа радио аколлектив зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Избан акәзар, шықәсык, ҩышықәса аҩныҵҟагьы изныкымкәа сашәақәа аладырхәуан. Уи сара гәахәара исыдыскылон. Иара убас ҳазҭало ашықәс ҿыц Аԥсны жәлар зегьы ишәыдныҳәало, ишәзеиӷьасшьар сҭахуп аихьӡарақәа, агәабзиара, агәамч, шәнапы злаку аус аҿы Анцәа еснагь дышәхылаԥшлааит. Ҽаанбзиала шәнеи. Ҳамида, ауаҩ игәы ашьамх ԥыруа дҟазҵои, насгьы аԥсра дацәымшәо аҟынӡа дназгои? Сгәанала, аԥсадгьыл ахь иумоу абзиабароуп. Аԥсуаа рыҷкәынцәа аԥсадгьыл шьатәыс ианроу еиҵахарак ҟарымҵеит. Иҟалап Адгәыр уи доуҳатә мчык амазаргьы. Ииашоуп, уажәы ҳныҳәатә хәылԥазы иацырҵоит ари апроект аҿы аиааира згаз ашәаҳәаҩцәа. Ашәа «Абираҟ» инарыгӡоит Џьансыхә Чамагәуеи Ҭемыр Ҭаниеи. Ҳарԥыла! Сгәы ҭагылом иҭамӡуа аҭра, сшьамхы нарсны ҳбираҟ санагӡуа. Адунеи ахь сгәы азыртыз, аԥсадгьыл абзиабара агьама сыркыз. Сгәашьамх стәаз иԥыруа, са сызныжьыз сацәымшәо аԥсра, сгәаҵа згыло имцаха, сҭоурых ду ари аԥсаха. Сгәашьамх стәаз иԥыруа, са сызныжьыз сацәымшәо аԥсра, сгәаҵа згыло имцаха, сҭоурых ду ари аԥсаха. Сгәы ҭагылом иҭамӡо аҭра, цәынҵәыҟа ианхалоз ҳбираҟ ԥырԥыруа. Еиҭазуеит ҭоуба ишрыхныстуа сыԥсы, ахақәиҭра, аиааира, сыԥсадгьыл Аԥсны. Сгәашьамх стәаз иԥыруа, са сызныжьыз сацәымшәо аԥсра, сгәаҵа згыло имцаха, сҭоурых ду ари аԥсаха. Сгәашьамх стәаз иԥыруа, са сызныжьыз сацәымшәо аԥсра, сгәаҵа згыло имцаха, сҭоурых ду ари аԥсаха. Сгәашьамх стәаз иԥыруа, са сызныжьыз сацәымшәо. Иҭабуп, шәмыццакын, уажәы амузыкатә проект «Сара сашәа» аҳамҭа хада адкылара иаамҭоуп. Уи азы арахь дааҳаԥхьоит Аԥсны аҳәынҭқарреи абираҟ реиқәырхараҿы злагала акырӡа ирацәоу Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Убасгьы асценахь ааԥхьара раҳҭоит ашәа «Абираҟ ажәақәа» зҩыз, Аԥсны афырхаҵа Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥшеи рҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Мзиа Беиеи амузыка аԥызҵаз Манеи. Аферым, Аԥсуа радио, Сусана, апроект аус адызулаз, шәыхьындыз, абра ижәбеит, ишәаҳаит, иахьынӡаԥшӡо ҳара ҳбызшәа. Слықәшаҳаҭуп, Гәында Кәыҵниаԥҳа, абри аҩыза апроектқәа ҳабызшәа аҩаӡара иаҳа-иаҳа ишьҭырхуеит. Абри аҿар, иахьа ахәыҷқәа иҟоу, абра иахьа имҩахыҵыз, убри ишәаҳар, апату ақәышәҵар сҭахуп абызшәа. Ҳабызшәа даараӡа иԥшӡоуп. Аӷа уаниацәажәо иџьбароуп, аҩыза уаниацәажәо иҟәандоуп, ашәа ануҳәо ихааӡа иҟоуп. Апату ақәаҳҵап, мамзар уаҳа ԥсыхәагь ҳамаӡам, ҳаԥсуара ҳзеиқәырхаӡом. Ҽаанбзиала, азин сышәҭар абас шәасҳәар сҭахуп, мышьҭабзиала, даара ҳазегьы, абра аҳәынҭқарра, ажәлар ҳәа ҳаҟаӡам, ҳара ҳазегьы ҳаԥсуаауп, даара агәыӷра дуқәа ҳамоуп, ҳазҭало ашықәс азыҳәан аманшәалара, агәабзиара шәзеиӷьасшьоит. Иахьа ашәа ҳзызҳәаз аҷкәынцәа, ишәасҳәари, шәара иахьа акәӡам, иацы акәӡам ашәаҳәара шәаналагаз, Анцәа дуӡӡа ишәиҭаз аҟазара шәхы иархәаны, гәазырҳагас шәыҟазаат Аԥсны жәлар рзыҳәан, Анцәа шәиныҳәа. Аиааира згаз иранашьахоит Аԥсуа радио аҟынтәи аҳамҭақәа. Ҭемыр Ҭаниа ианашьоуп ашәҭқәеи, иара убас аҳамҭа хадеи. Ажәақәа равтор Аԥсны афырхаҵа Мзиа Беиа, иара убас амузыка аԥызҵаз Мана. Ҽаанбзиала Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы. Иахьа апроект «Сара сашәа» иҳанаҭо аконцерт даара гәахәара дууп. Избан акәзар, аԥсуа ашәа аӡыргараҿы акыр ихәарҭоуп. Даара ҳгәы иахәоит ари апроект, Аԥсуа радио иҭабуп ҳәагьы раҳҳәоит. Ҽаанбзиала! Ҽаанбзиала шәнеиаат ҳажәлар зегьы, ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, иҟалаат еснагь абри еиԥш иҟоу аԥсуа ашәаҳәара, ашәа ҿыцқәа аԥҵара, абри еиԥш иҟоу апроект, арадио, Аԥсуа радио иҭабуп даараӡа асҳәоит, аус зуаз зегьы ҽаанбзиала инеиаат, рхәыҷқәа, дара рыԥсҭазаара зегьы аманшәалара, агәыцқьара рыманы, абригьы имҩаԥызгаз, абригьы еиҿызкааз Сусана ҽаанбзиала днеиаат, Анцәа дҳагимырхаат, ашәақәа аԥызҵаз абра иҳадгылоу Анцәа шәҳагимырхаат, ҽаанбзиала инеиаат. Ҽаанбзиала шәнеиаат, Аԥсуа радио азыӡырҩцәа, ҳазҭало ашықәс ҿыц агәабзиара аманы, аамҭа бзиа ацны Анцәа иҟаиҵаат, Анцәа шәиныҳәа. Иҭабуп, Аԥсуа радио, ари даара иҳамҭа бзиоуп ашықәс ҿыц азы, аԥхьаҟа ҳара астимул ҳазҭо проектуп. Ҽаанбзиала! Ҽаанбзиала зегьы! Ҽаанбзиала! Умԥшын, исаҳауеит абжьы, ухәыцрақәа лызкы, аамҭа умышьҭын. Узацәажәода, Адгәыр? Схы сацәажәоит, ҭыԥҳак дысгәаԥхазшәа сҟалеит абра. Нас умԥшын, угәы иҭоу лырдыр, аамҭа умышьҭын. Сара ак сыӡбап, аха абыржәы абри асцена ашҟа ицәырҵран иҟоу аҷкәын иусқәа цәгьоуп. Абри шәара арԥарцәа зны-зынла агәаӷьра шәзаарԥшӡом. Сбықәшаҳаҭуп, урҭ ируаӡәку уажәы ашәа ҳзиҳәоит. Ашәа ажәақәа Ҭалик Смыр, амузыка Дмитри Колдун. Ашәа ҳзиҳәоит Гәдиса Смыр. Шәеиԥыл. Исышьҭоуп бжьык, мап са сҳәауа. Лакәушәа иҭынчроуп сахьынаԥшуа, сыҟоума исхашҭран шьҭа, схьаақәа исныруеит цәгьа. Умшын, исаҳауеит абжьы, ухәыцрақәа лызкы, аамҭа умышьҭын. Умшын, угәы иҭоу лырдыр, уԥсҭазаара лызкы, аамҭа умышьҭын. Ҭбахыҵны бцеит даҽаџьара, шьҭа саныӡауеит сымҩа, сзымбыжьӡеи сымала. Аԥшаҳәаҿы анеиқәшәо сқәыԥазы, ашьхақәагьы сыӡырҩуан, ҳабзиабара џьашьауа. Умшын, исаҳауеит абжьы, ухәыцрақәа лызкы, аамҭа умышьҭын. Умшын, угәы иҭоу лырдыр, уԥсҭазаара лызкы, аамҭа умышьҭын. Умшын, исаҳауеит абжьы, ухәыцрақәа лызкы, аамҭа умышьҭын. Умшын, угәы иҭоу лырдыр, уԥсҭазаара лызкы, аамҭа умышьҭын. Ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц, ишәымазааит агәабзиара, агәамч, агәалаҟазаара бзиақәа, абзиабара, абзиара шәзаауеит. Адгәыр, абри ҳазҭало ашықәс ҿыц азы уара агәазыҳәарақәа рацәаны иумазар акәхап. Убырҭ нагӡахарц азыҳәан иҟаҵатәуеи? Иҟаҵатәуеи, уҿы унапы еиқәҵаны утәеит ҳәа акыр иухәарҭоума, угәыӷлароуп. Ишырҳәо ала, ахәыҷы игәыӷрақәа еиҳа ирласны дыриааиуеит. Даагозар Саид Сангәлиа. Аа, ани ахәыҷтәы гәыԥ До Ре Ми иалоума бызҿу? Ааи. Ус анакәха, уажәы ашәа ҳзиҳәоит Саид Сангәлиа. Уи ицхраалоит ахәыҷтәы ашәаҳәаратә гәыԥ До Ре Ми. Сашанхоит, сыблақәа уажәы ирбо, ԥхыӡума, са сызлоу закәызеи? Сымшәакәа сгәыӷра сашьҭалан, ажәа мыцхә умҳәан, са сцоит сацәымшәаӡакәа, уаҟа кырӡа са сынхар. Убас ихароуп, убас ихараӡоуп, ажәҩанынтәи адгьыл еилыскаауеит анасыԥгьы шьҭа изакәу. Ажәҩан сара санудкыл, са сԥыруеит, сыццакуеит, сгәы еиҳа еисуеит, сгәыӷра аҟынӡа ибжьоу шьаҿа заҵәыкоуп. Уажәшьҭами иуҭахар, зегьы унапы иакыми. Ус анакәха, иҟаӡам амҵәыжәҩақәа урҳарц, иаԥырхагахо, избанзар, иалшоит иҟамло ҟалар. Убас ихароуп, убас ихараӡоуп, ажәҩанынтәи адгьыл еилыскаауеит анасыԥгьы шьҭа изакәу. Ажәҩан сара сынудкыл, са сԥыруеит, сыццакуеит, сгәы еиҳа еисуеит, сгәыӷра аҟынӡа ибжьоу шьаҿа заҵәыкоуп. Сгәыӷра аҟынӡа ибжьоу шьаҿа заҵәыкоуп. Саид узиааиз Аԥсуа радио амузыкатә проект аҳамҭа хада урҭарц иааҳаԥхьоит Аԥсны ахәыҷы ԥшӡа 2014 аноминациа иаԥсахаз, Анталиа амодель хәыҷы аноминациаҿы агран-при занашьаз Садиа Жьиԥҳаи, Иара убас, сынтәатәи ашықәсазы ашьапылампыл аҿы иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа иалкааз ахәыҷтәы команда Нарҭ ахәмарҩ Алан Ҷыҷи. Ҳнапы рзеинаҳҟьап ахәыҷы ԥшқақәа, аԥшӡақәа. Иара убас адныҳәаларагьы ҟалозар акәхап Алан ила. Ҽаанбзиала унеиааит, иудысныҳәалоит абри амш, ақәҿиарақәа уеиӷьасшьоит. Иҭабуп. Иҭабуп, иҭабуп, шәҭыԥқәа аанышәкыл, даараӡа асценагьы шәанаалоит, аха. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Сара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри апроект шьақәзыргылаз зегьы. Сара даараӡа сеигәырӷьеит, ианызба абри апроект сшалахәыз. Сара сыздырӡомызт сшаиааиуаз. Нас ианысзас даараӡа сеигәырӷьеит. Ирыдысныҳәалоит ауаа зегьы ашықәс ҿыц абри аныҳәа дуӡӡа. Ҽаанбзиала! Хамида, иацаҳҵап ҳапрограмма. Ублақәа амч ду сызҭо, сгәыӷырҭа уа уоуми. Сароу? Ари сара сахь илымоу абзиабара уаха ҳәаа амамзаап, ԥхашьароуп бара. Цәгьа иумбеит, Адгәыр, са сызҿу Мадина Гәлариа лашәоуп. Ааи, саабықәымгәыӷӡеи, аха ибымҩаӡеит. Ашәа сгәаҵа иҭоу. Абзиабараҿы арбан мчу уаҩ деиқәзырхо Мадина Гәлариаԥҳа лашәала иаҳлырдыруеит. Сықәымхарц схала адунеи, ауа зны исықәшәахьоу схашҭӡом, зны амҩа сазнысуа сыхҟьеит. Исхарои нас уалоу сылхашҭра, усышьҭалт патәыла уркьеит. Адгьыл аҿ иҟаӡам сышьҭра, адгьыл ахь ацәынхеит. Ахьышьҭрахь ахьыҟаз ахьышьҭра. Ублақәа амч ду сызҭо сгәыӷырҭа уа уоуми, умҩақәа нҵәара зқәым, аха сыҟоуп, усҟа ихоу сыбзиабароуп. Иҟаӡам ҽа мчык ҳа ҳаиқәзырхо, абзиабароуп. еиԥш зегьы-зегь насхашҭын, ианышәҭахха ишәҳәаз ҟалац, шәышьҭахь ахаан шәымхьаԥшын, сықәымхар схала адунеи, ауа зны исықәшәахьоу схашҭӡом, зны амҩа сызнысуа саҟьеит, исхарои нас уалал сыгәхашҭра? Ублақәа, амч ду сызҭоз гәыӷырҭала уоуми, умҩақәа, нҵәара зқәым, аха сыҟоуп ушҟа ихоу, сыбзиабароуп, иҟаӡам ҽа мчык ҳа ҳаизлахо, абзиабароуп. Сгәаҵа иҭоу. Ушьҭра збом, аҳауа сызхом, аԥҭақәа ииасуа ажәҩан аду иақәнаҵәо. Иҭабуп, Мадина, бызиааиз аҳамҭа боурц бҭахызар, быҟаз ҳааигәара. Уажәы апроект «Сара сашәаҿы» иаиааиз Мадина Гәлариаԥҳа аҳамҭа ланалшьарц дааҳаԥхьоит Аԥсны аҟазараҭҵаара акандидат, адырраҭара «Атеатри аамҭеи» апроект автор, ажурналист Светлана Қорсаиаԥҳа. Убасгьы асценахь ҳрыҳәоит ашәа ажәақәа равтор Гәында Кәыҵниаԥҳаи амузыка аԥҵаҩы Ҭемыр Агрбеи адипломқәа ранашьаразы. Сара хаҭала даара сеигәырӷьоит иахьа Аԥсуа радио аныҳәа. 20 шықәса раԥхьа хьаԥшуазар Аԥсуа радиоаҿ саргьы аус зуан, аха усҟан ас еиԥш алшарақәа ыҟамызт. Убри азыҳәан ари иааироуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ишәыдысныҳәалоит, иҭабуп Сусана Саӡба ас еиԥш иҟоу апроект бзиа ахьеиҿылкааз. Иҭабуп аимадара «Аҟәафон» ари аҩыза алшара ахьрышәҭаз, Аԥсуа радио. Абыржә саназхәыцуа иџьасшьоит, убасҟак ирласны аамҭа цоит, уазхәыцыр уацәшәартә иҟоуп. Мадина Гәлариаԥҳа раԥхьаӡа сара даныздырыз, исгәалашәоит, ҳазегьы ҳгәқәа хыҭ-хыҭуа ҳарзыԥшын, Москва ицоз аконкурс ателехәаԥшрала иаҳдырбон, Мадина убраҵәҟьа афинал аҟынӡагьы днеит. Ишәгәаласыршәар сҭахуп убригьы. Иара убас Мадина, исгәалашәоит, Кавказ аныҳәак ҳацны, гастроль ҳасабла Кавказ ансамбль дацны ашәа лҳәон, асценақәа зегьы-зегьы иџьаршьон, 10 шықәса лхыҵуан. Иахьа хаҭала даара сеигәырӷьоит Мадина сара абри аҳамҭа лысҭартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьсышәҭаз, иҭабуп идуӡӡаны. Мадина, ибыдаҳныҳәалоит ибгаз аиааира, иара убас ашәа ажәақәа равтор, иакымкәа-ҩбамкәа ашәақәа злырххьоу ажәақәа. Гәында Кәыҵниаԥҳа, инареиӷьу ҳпоет, илыдысныҳәалоит иахьатәи аиааира ашәақәа рзыҳәан, даара ашәақәа бзиоуп. Ҳазҭала иаԥсоу ҳауаажәлар, ҽаанбзиала шәнеиааит, ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ари даара крызҵазкуа хҭысуп, избан акәзар, апроект «Сара сашәа» еиԥш иҟоу апроектқәа аԥсуа бызшәа аӡыргара даара иацхраауеит, аԥсуа ашәа ҳҿар рыларҵәара, ҳауаажәлар рыларҵәара иацхраауеит. Абри нахыс, ушьҭарнахыс абарҭ ашәақәа бзиа ибаны, зегьы ирҳәо шәахоит, избан акәзар, абас еиԥш иҟоу аҿар иаԥырҵеит, ирҩит, ирҳәоит. Ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭааит ҳәа шәасҳәоит зегьы. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Зегьы ҭабуп ҳәа ишәасҳәарц сҭахуп. Сара сгәырӷьоит абри апроект аҿы ашәа ахысра, ишәзеиӷьасшьоит абжьара ду ҳәа, абзиара, ҭабуп. Адгәыр, уааи, ҳаимдап, ҳдунеиаҿ иҟоу аабап. Бара ус бҳәозар, иахьыбҳәо сыҟами, бахьцо сбышьҭазаауеит. Аҩызцәа, уажәы ҳара ҳцоит, аха ашәа шәзылҳәарц дааҳаԥхьоит ҳапроект «Асас». Ашәа ҳцоит, ажәақәа Асида Миқаа, амузыка Артур Лакрба, ашәа шәзылҳәоит Мана. Иахысыз аԥхын еиԥш иҟәандоуп уара уажәа, мраҵас агәхошәа иара сгәаҵаны иҭоуп. Сыԥхыӡ лашареиԥш сара усыцуп есымшара, исҭаху уа уоуп исызыԥшу. Сдунеи ҽакны избошәа салагоит са схала, нас дарбан уаҳа сара схәыцрақәа здызхало? Са сахьцалакгьы саԥхьоит ухьӡ лабҿурҳәала, илашоуп зегь раҵкыс изгәаҳәо. Ҳцоит хара, иҳацуп ҳабзиа, бара иҟаз наӡаӡа. Ҳара ҳазну амҩаха, уааи, ҳаимдап, иҟоу ҳдунеиаҿ иаҳбап, илашоу сымра. Уара узы иԥхалап. Са сылаԥш кыдхалар угылоушәа снарбошәа, асахьа зеидкылар уахь саманы ицошәа, еиҭахгьы саргаӡоит исымоу алаԥшҳәа. Сыҟалом уа уда са сынхом. Маӡа иузыскуеит сара сажәақәа зегь хала. Уара иуеиԥшу даҽаӡә дыҟаӡам сгәанала. Ицозаргь амшқәа са сгәы иҭоуп уара уԥшрала. Усынхоит, уаныҟам са сгәырҩоит. Ҳцоит хара, иҳацуп ҳабзиа, бара иҟаз наӡаӡа. Ҳара ҳазну амҩаха, уааи, ҳаимдап, иҟоу ҳдунеиаҿ иаҳбап, илашоу сымра. Уара узы иԥхалап. Ҳцоит хара, иҳацуп ҳабзиа, бара иҟаз наӡаӡа. Ҳара ҳазну амҩаха, уааи, ҳаимдап, иҟоу ҳдунеиаҿ иаҳбап, илашоу сымра. Уара узы иԥхалап. Иҭабуп, Мана, Аԥсуа радио агәеисыбжь иазку аконцерт ҳхы ахьалабырхәыз. Ақәа аангылом, илеиуеит. Баша аамҭа цоит, баша быхьӡ сҳәоит. Адгәыр, уара Авто Канџьариа уиҩызазар ҟалап. Ибаргәи, џьыма, Авто инасыԥ иԥшаахьеит, дгәырӷьаҵәа дыҟами, ақәа леиуазаргьы. Диԥшаахьеит. Уажәшьҭа апроект аҿы аиааира изаазгаз ашәа иҳәарҳәап. Ашәа «Ақәа аангылом» илеиуеит, инаигӡоит Авто Канџьариа! Еиҭахгьы амҩа ду сангылоуп схы ларҟәны. Сыбзыԥшуп, ицәгьоуп уи, асааҭ сылаԥш нахызгоит, аха мап, ицәаӡом агәыӷра, убриоуп сара исыхәо, схы еиламгакәа сызку, исымоуп уа исымдыруа ачҳара. Ақәа анымгыл илеиуеит, сара сахьгылоу сеиҭасуам, сыбзыԥшуп, ушьҭа сымшынгьы игәаҭеиуеит. Сбызгәаран сыҟоуп, аха са сгәы расуп. Ақәа анымгыл илеиуеит, ақәа анымгыл илеиуеит, ақәа анымгыл илеиуеит. Сара сахьгылоу сеиҭасуам, сыбзыԥшуп. Ахәаша, ма саԥша мҽыша, зегь акоуп, бызбаӡом ҳабжьара, зегь маӡахеит, иаҳцәыӡит гәыбылра. Баша аамҭа цоит, баша быхьӡ сҳәоит, сгәырҩақәа еиҳа ирацәахоит, иабаҟоу уажәраанӡа исымаз ачҳара? Ақәа анымгыл илеиуеит, сара сахьгылоу сеиҭасуам, сыбзыԥшуп, ушьҭа сымшынгьы игәаҭеиуеит. Сбызгәаран сыҟоуп, аха са сгәы расуп. Ақәа анымгыл илеиуеит, сара сахьгылоу сеиҭасуам, сыбзыԥшуп, ушьҭа сымшынгьы игәаҭеиуеит. Сбызгәаран сыҟоуп, аха са сгәы расуп. Ақәа анымгыл илеиуеит, ақәа анымгыл илеиуеит, ақәа анымгыл илеиуеит. Сара сахьгылоу сеиҭасуам, сыбзыԥшуп. Ақәа анымгыл илеиуеит, сара сахьгылоу сеиҭасуам, сыбзыԥшуп, ушьҭа сымшынгьы игәаҭеиуеит. Сбызгәаран сыҟоуп, аха са сгәы расуп. Ақәа анымгыл илеиуеит, ақәа анымгыл илеиуеит, ақәа анымгыл илеиуеит. Сара сахьгылоу сеиҭасуам, сыбзыԥшуп. Авто Канџьариа! Авто, угылаз уаҟа уеиҭамҵын, ара ақәа леиӡом, афилармониа хыбуп, убааӡаӡом, умшәан. Авто аҳамҭа хада ианашьаразы асценахь дааҳаԥхьоит аԥсуа костиум аҭоурыхҭҵааҩ, амодельер, Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхақәеи рыхьчара аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Иара убасгьы адиплом аиуразы адипломқәа зегьы иреимгар иуам, аха Анри Гәымба иаразнак асценахь ааԥхьара иаҳҭоит. Аҳамҭақәа ажәак-ҩажәак ҳәаратәы аҭагылазаашьа ыҟоуп. Хәлабзиа, Сусана Саӡба, бҩызцәеи бареи иахьа зныкымкәа шәдырҽхәахьеит, аха даҽазнык исҳәар сҭахуп, Ишәыдысныҳәалоит абри еиԥш агьама аҵаҵан абас еиҿкааны апроект ахьыҟашәҵаз. Сгәы иаанагоит, ари ҳкультуратә ԥсҭазаараҿы ихҭыс бзианы иҟалеит ҳәа. Автор, сгәы иаанагоит, шәара шәхықәкы хада наигӡеит, аԥсуа ашәа уахьнеилакгьы иуаҳауа, бзиа иубо иҟаиҵеит. Автор, сара иудысныҳәалоит. Есышықәса иуоулааит ас еиԥш иҟоу аҳамҭақәа. Ҭабуп. Ҽаанбзиала шәнеиааит иаиааиз, ҽаанбзиала шәнеиааит аҳамҭа анашьара мҩаԥызго. Аԥсуа радио ишәыдысныҳәалоит ари аҩыза ахҭыс, апроект «Сара сашәа» ҳара ҳзыҳәан даара ихадоу проектуп, ҵак ду амоуп. Шьҭа шықәсык ҵит абри убасҟак ашәақәа есымзы, ашәа ҿыцқәа ауаа ирыдгыло, ажәытә ашәақәа, ахитқәа дырҳауа, абас ауаагьы дара ргәы рхатә гәаԥхарала ашәақәа SMS азырышьҭуан. Ари даара апроект ҳара ҳзыҳәан иҿыцу, ибзиоу проектуп. Убри азыҳәан ишьақәгылеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сақәгәыӷуеит ари иҵегьы егьи иааиуа ашықәсангьы проект ҳбап ҳәа. Сара зегьы ирыдысныҳәар сҭахуп ашықәс ҿыц, Анри Гәымба иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, абри «Сыбзыԥшуп» ашәа азы ихиҩаз. Аԥсуа радио апроект ицо абри «Сара сашәа», иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, избан акәзар аԥсуа ашәақәа ӡырыргоит, уи даара ибзиоу ус ҟарҵоит. Аԥсны иқәынхо зегьы ҽаанбзиала шәнеиааит. Асас данымҩахыҵуа мышьҭабзиа лырҳәоит. Убри аҟнытә, ҳаԥхьаҟа ари аҩыза апроект мышьҭабзианы иҟалааит, Ҳамида. Анцәа иуциҳәааит, Адгәыр, лымшьҭа зеиԥшроугьы аабап агәыԥ Соло иалахәу ашәаҳәаҩ. Иахьа раԥхьаӡа акәны ишәҳарҳауеит арҭ амшқәа рзы иҭаҩыз ашәа. Ашәа ажәақәа Анатоли Лагәлаа, амузыка Ҭемыр Агрба. Ашәа «Ҳбылуеит» иналыгӡоит Фаиа Мархолиаԥҳа. Уа узхымԥо, са сызхымԥо, ҳҩыџьа ҳҿазҳәауа акы, иареи лареи ирзымбо, арахь иҳаҵоуп еимҵакы. Арахь иҳаҵоуп еимҵакы. Уи амца иаҿцахьада, иалыргада уа ихны? Мап, уи ҳақәымшәацт иахьада, ас иахьымсаӡац ҳшьаҽны. Ас иахьымсаӡац ҳшьаҽны. Уареи сареи иҳазгәамҭакәа ҳбылуеит. Аамҭа иану иаҳнарбеит, аԥааимбарцәа ҳамаӡа, ҽыхьчеит агәырҩа. Ҳшымгәыӷӡо ҳбылуеит, нас ишԥа? Аамҭа цеит уи ҳанахыԥоз, ма ҳаныҟәоз ишҳацраз. Ҳаиқәшәеит еиҭах, ҳаибаҭахуп ас, ҳабылгәышьоит ианҳацраз. О, ҳабылгәышьоит ианҳацраз. Уареи сареи иҳазгәамҭакәа ҳбылуеит, алеи, аамҭа иану иаҳнарбеит, апааимбарцәа ҳамаӡа, ҳацәырхьчоит агәырҩа. Ҳшымгәыӷӡо ҳбылуеит. Адунеи зегьы бзиа иаҳбозар, иссирхоит зынӡаск ҳаԥсҭазаара. Иҿықәа рымаҵ рҳәозар, уи зызку, уи зызку абзиабара, абзиабара. Аамҭа иану иаҳнарбеит, аԥаимбарцәа ҳамаӡа цәырхьчоит агәырҩа, ҳшымгәыӷӡо ҳбылуеит, нас ишԥа? Ишәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ақәҿиара дуқәа. Асы шкәакәоуп, иаҵоу фшакоуп, уи анахь, арахь иагоит, асы, ажәҩан, аԥсыршьагоуп, алашьцараҿ илашоит. Ус анакәха, ари асценахь иааҳаԥхьоит Џьансыхәи Ҭемыри рашәа баазыӡырҩи, абыржәы асы ауашәа абраҟа асы лҳалалоит. Асценахь иааҳаԥхьоит Ҭемыр Ҭаниеи Џьансыхә Чамагәуеи. Асы леиуеит, асы ақәуп, ҭанакуеит абар лассы. Уара уақәу, сара сақәу, амахә ацызхуа асы. Асы шкәакәоуп, иаҵоу ԥшакоуп, уи анахь арахь иагоит. Асы ажәҩан аԥсыршьагоуп, алашьцараҿы илашоит. Асы шкәакәоуп, иаҵоу ԥшакоуп, уи анахь арахь иагоит. Асы ажәҩан аԥсыршьагоуп, алашьцараҿы илашоит. Асы ԥшәашәоуп, иамысҭашәоуп, ибыбышӡа иласуп. Уара уақәу, сара сақәу, амахә ацызхуа асы. Асы шкәакәоуп, иаҵоу ԥшакоуп, уи анахь арахь иагоит. Асы ажәҩан аԥсыршьагоуп, алашьцараҿы илашоит. Асы шкәакәоуп, иаҵоу ԥшакоуп, уи анахь арахь иагоит. Асы ажәҩан аԥсыршьагоуп, алашьцараҿы илашоит. Асы шкәакәоуп, иаҵоу ԥшакоуп, уи анахь арахь иагоит. Асы ажәҩан аԥсыршьагоуп, алашьцараҿы илашоит. Асы шкәакәоуп, иаҵоу ԥшакоуп, уи анахь арахь иагоит. Асы ажәҩан аԥсыршьагоуп, алашьцараҿы илашоит. Асы леиуеит, асы ақәуп, ҭанакуеит абар лассы. Уара уақәу, сара сақәу, амахә ацызхуа асы. Асы шкәакәоуп, иаҵоу ԥшакоуп, уи анахь арахь иагоит. Асы ажәҩан аԥсыршьагоуп, алашьцараҿы илашоит. Асы шкәакәоуп, иаҵоу ԥшакоуп, уи анахь арахь иагоит. Асы ажәҩан аԥсыршьагоуп, алашьцараҿы илашоит. Џьансыхә Чамагәуа, Ҭемыр Ҭаниа. Аиашаз, Адгәыр, асы ауашәа абыржәы сыбла ихгылан. Ус анакәха, амузыкатә проект аҿы ҩынтәны иаиааиз ашәаҳәаҩцәа ҳамҭа хада ранашьаразы дааҳаԥхьоит аҳауа гәаҭара знапы иану Леуард Барцыц. Насгьы аӡынра зеиԥшрахьоугь ҳаиҳәозар акәхап. Убасгьы асценахь ҳрыҳәоит ашәа ажәақәа равтор Терент Ҷании амузыка аԥызҵаз Манеи адипломқәа ранашьаразы. Шәыҳәоит. Бзиақәа. Аԥсуа жәлар рҿы аԥсуа иашәа ианықәзаалак акраҵанакуан. Ианаҭахыз бџьарк иаҩызан ижәдыруаз зегьы, даҽазныкгьы ахәрахь архәшәтәуан. Аԥсуаа рзыҳәан ашәа ари ианықәзаалакгьы бызшәа нырхаган, ҭоурых еиҿкааган, ҳаԥхьаҟа ҳзырхәыцша, ҳаԥхьаҟа ҳаиҿызкаауа акы акәны ианакәзаалакгьы ажәлар ахәаԥшуан. Иахьа ашәа ззышәҳәо, изхышәҳәаауа аԥсабара алԥха шәыманы, амчқәа ишәызхыԥхьо Анцәа шәҟаиҵааит, абри сабду иҳәаны исаҳахьеит, амилаҭ зхатәы бызшәала ашәа зҳәо аԥеиԥш бзиа рымоуп ҳәа абри иҳәаны саҳахьан. Бзиала, алԥха шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит, ишәысҳәоит, асаӡаа рыҭԥҳа, асаӡԥҳа, абри еиҿкааны иныҟәызгаз баԥхьаҟа аԥеиԥш бзиақәа бҩызцәа шәыгымзааит. Анцәа шәиныҳәааит. Ԥшӡала. Иҭабуп, ҽаанбзиала шәнеиааит. Ашәанагӡаҩцәа Џьансыхә Чамагәеи Ҭемыр Ҭаниеи иранашьоуп Аԥсуа радио раԥхьатәи апроект «Сара сашәа» аҳамҭа хада. Иара убас, ари ашәа ԥшӡа ашәаха аԥызҵаз, амузыка аԥызҵаз Манеи, ажәақәа равтор, ашәҟәыҩҩ, апоет Терент Ҷаниеи. Амш зеиԥшрахо? Адгәыр, иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәоит зегьы, абри ашәа аԥызҵаз. Абра аусура аҿынтә санаауаз, сҩызцәа убас сарҳәеит, абри Џьансыхә иҩыза иара ашәа анырҳәо, асы рҳәозар, абри есымша убас хьаас ирымоуп. Абри аӡын ҳанҭало асык леирзы, ҳара иҳамчым, шәа шәыбжьы наӡозар, убраанӡа бааԥс иаҳзышәҭит, ҳамоуп, Анцәа шәиныҳәааит. Иҭабуп даараӡа, Леуард. Иҭабуп даараӡа ҳәа зегьы ирасҳәоит абарҭ ашәақәа ҳзаԥызҵаз. Убас иҭабуп даараӡа ҳәа иасҳәар сҭахуп Артур Лакрба. Ибзоурала зегьы абарҭ зегь ҟаҵан. Артур, иҭабуп даараӡа. Иҭабуп, ҳаҭыр зқәу ҟазаратә гәыԥ, ажәак-ҩажәак шәҭахызар? Акыр иаԥсоу аҩызцәа, сара уахатәи аиԥылара, уахатәи амузыкатә ныҳәа, ҳара ҳдоуҳатә культура ашьҭыҵра иамаануп ҳәа убыс исыԥхьаӡоит. Оумашәа иубартә иҟоуп апрограмма, оумашәа иубартә иҟоуп, избан акәзар, уаҟа иалоуп, атематика ҭбаауп. Аԥсадгьыл абзиабареи, иаҭаххозар, уи ахьчаразы ахамеигӡареи ирызку ашәақәа инаркны, абзиабареи алафи ирызку ашәақәа рҟынӡа абраҟа еизгоуп. Ари апрограмма еизнагеит абаҩхатәра змоу ҳашәаҳәаҩцәа, аха убырҭ рхыԥхьаӡараҿы иаҳа аԥышәа рыманы, насгьы ҳара ҳашәа ахьырҳәаз азыҳәан инаҵшьны иазгәасҭоит. Иаҳа аԥышәа рымоуп Аԥсны аҳәаақәа, зҟазарала Аԥсны аҳәаақәа ирҭыҵны, Урыстәыла инаркны, асцена дуқәа рҿы ицәырҵны, аԥсуа ҟазара дзырбахьоу, збаҩхатәра аазырԥшхьоу, аҳамҭақәа заухьоу Џьансыхә Чамагәуеи Ҭемыр Ҭаниеи. Абри аҷыданы, абра итәоу зегьы, аԥсуа дахьыҟазаалакгьы, мшын аарцә дыҟоума, нырцә дыҟоума, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц. Сара исҭахуп ари ашықәс азыҳәан аиҵашьыцра ииасуа ашықәс иаҭаны иааиуа ашықәс рҳәатәы хеибаҵо, рыжәҩа еибырҭо, еидгыло, хҭак еицҭадыршьуа аԥсуа жәлар зегь ҟаларц. Усҟан иҟалоит ашәа ҿыцгьы, ажәа ҿыцгьы. Ҽаанбзиала шәнеилааит зегьы, шәгәырӷьо шәнеилааит, анасыԥ Анцәа шәиҭааит. Адгәыр, уажәшьҭа ииашахоит ҳәа сгәы иаанагоит уахатәи ҳамузыкатә проект «Сара сашәа» аԥҵареи аконцерт аиҿкаареи алзыршаз ҳахәаԥшцәа дыдҳардырырц. Абыржәоуҵәҟьоуп уи инаԥсыкамҭоу. Аԥсуа радио адиректор, амузыкатә проект «Сара сашәа» автор Сусана Саӡԥҳа дааҳаԥхьоит асценахь. Хәылбзиақәа, хәылбзиақәа ҳәа шәасҳәоит иахьа ҳныҳәатә хәылԥазы иалахәу зегьы. Абзиара шәымазааит, ателехәаԥшцәа, Аԥсуа радио азыӡырҩцәа. Иҭабуп шәахьымҩахыҵыз, ҳныҳәа ахьҳацеиҩышо. Иазгәасҭар сҭахуп раԥхьаӡа акәны Аԥсуа радио шымҩаԥнаго абас еиԥш ала иҟоу аныҳәатә концерт, амузыкатә проект «Сара сашәа». Ари апроект аназаҳаӡбоз, аиҿкаара ҳгәы ианҭаҳкыз, зегь раԥхьаӡа иҳаргылаз, уи хықәкы хадас иҳамаз ҳаԥсуа бызшәа аԥшӡара, уи иаҵоу ахаара ашәа хаала ишәызнаагарц азыҳәан акәын. Иҭабуп, аха иара убасгьы исҳәар сҭахуп, ари апроект ус аӡәы мацара иҭахханы ишзыҟамлоз, зегь раԥхьаӡа иргыланы уи, ишаадыруа еиԥш, уеиқәшәазароуп ҟәрышьла. Уи аганахьала ҳапроект ақәҿызҭыз акомпаниа Агвафон GSM ауп. Дареи ҳареи абар шықәсык инацны аус еицаауеит, ианрыдаагала, иаразнакала иақәҿырҭит, иааиԥмырҟьаӡакәа абас шықәсык аахижьҭеи аус ҳауит, иара азыӡырҩцәа агьаман, уи ишьақәнарӷәӷәоит Аԥсуа радио иаиуаз, ари апроект иаиуаз аСМС быжьқәа. Исҳәар сҭахуп, аСМС быжьқәа абонентцәа рҟынтәи 100 000 инарзынаԥшуа ишазаашьҭыз Аԥсуа радио музыкатә проект «Сара сашәа», иҭабуп, абонентцәа. Ҭабуп. Аха убасгьы исҳәар сҭахуп, абри иахьа ҳзыҩнатәоу ахыбра ԥшӡа, афилармониа, асцена абас еиԥш ала изырԥшӡаз, абри аиҿкаара алзыршаз, аҳамҭақәа рдизаин аума, иара асцена адизаин аума, абри зегь алзыршаз, абраҟа исывагылаз, исыцхраауаз Анна Тесликовеи Сергеи Карпекини. Урҭ араҟа иҟоуп уажәы. Иара убасгьы абри ашықәс аҩныҵҟа ицоз ҳмузыкатә проект ахаҵгылара азҭаз Аԥсуа телехәаԥшра анапхгара иҭабуп ҳәа расҳәоит, Аԥсуа радио аусзуҩцәа, сҩызцәа, исывагылаз, исыцхраауаз зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Сгәы иаанагоит аԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу апроект анагӡара ҳалшап ҳәа. Ари аҟны ҳаангылаӡом, ари есышықәсатәи ицеремонианы иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп, уи азыҳәан, хымԥада, аспонсорцәа мап ҳцәырымкуазар. Иҭабуп, аҩызцәа, иааиуа ашықәс ҿыц шәыдысныҳәалоит. Еснагь шәгәы зырлахҿыхуа, шәгәы шьҭызхуа ашәа бзиақәа шәаҳалааит. Уи азыҳәаны ашәаҳәаҩцәа, акомпозиторцәа ашәа бзиақәа шәзаԥырҵалааит. Абзиара шәзыҟалааит, ҽаанбзиала. Иҭабуп, Сусана, абас еиԥш ала. Абас еиԥш ала иаԥшьгоу аконцерт ушьҭа агәра газар ҟалап, анарха аиуп ҳәа есышықәсатәи ацеремониа аҿы шәҳацзар ҳҭахуп. Ишәыдаҳныҳәалоит, ҽаанбзиала шәнеиааит. Иазгәаҭатәуп амузыкатә проект «Сара сашәа» аСМС азаашьҭраҿы иаиааиз абонентцәа иахьа ҳныҳәатә хәылԥазы ишалахәу. Мызкы аҩныҵҟа иаиааиз арҭ абонентцәа аспонсор хада Аквафон GSM аҳамҭа хада рзыҟанаҵон. Уажәы асценахь иааҳаԥхьоит ҳашәаҳәаҩцәа зегьы, амобилтә еимадара Аквафон аҟынтәи зегь раасҭа зыфҩы лаҳа-лаҳауа ашәҭқәа рыҭаразы. Ҳнапы рзеинаҳҟьап Аԥсуа радио раԥхьатәи амузыкатә проект «Сара сашәа» аиааира згаз зегьы. Ҳашәаҳәаҩцәа, иара убас урҭ рашәаҳәаратә ҟазара аизырҳараҿы ирыцхраауаз амузыкақәеи ажәақәеи аԥызҵаз ҳҟазацәа. Ҽаанбзиала шәнеиааит, ҽаанԥшӡала шәаԥылааит иааиран иҟоу ашықәс ҿыц. Аҩызцәа, абасала ихҳаркәшоит Аԥсуа радио амузыкатә проект «Сара сашәа» раԥхьатәи аихшьаалатә концерт. Ҳақәгәыӷуеит ҳаԥхьаҟагьы ас еиԥш ала иҟоу амузыкатә проект есышықәсатәи ацеремониахап ҳәа. Ҽаанбзиала, ишәыдаҳныҳәалоит зегьы ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ҽаанԥшӡала, ҳаиқәшәараҟынӡа ҽаанбзиала!